Selam olsun kardeş Pakistan halkına. Selam olsun Pakistan'ın kahraman ordusuna. Selam olsun bizi izleyen herkese. Kardeşlerim, dün olduğu gibi bugün de yarın da Allah'ın izniyle asla yalnız olmayacaksınız. Türk halkı her zaman kardeş Pakistan halkının yanında olacaktır. Gerektiği zaman, gerektiği anda yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyoruz. Biz biliyoruz ki Pakistanlı kardeşlerimiz Çanakkale'de olduğu gibi bugün de yarın da bizlerin yanında olacaktır. Hindistan Türkiye'yi boykot edecekmiş. Kim ki bizi boykot etmeye kalkarsa bilsin ki sadece bizim sakalımızı tıraş etmiş olur. Bizi hiçbir şekilde yıpratamazsınız. Hiçbir şekilde geri adım attıramazsınız. Bizim kardeşliğimizi ve dostluğumuzu Allah'ın izniyle kimse bozamaz. Hindistan'a da buradan elbette söyleyecek sözlerimiz var. Yapmış olduğunuz anlaşmalara sadık kalın ve Pakistan'ın gücünü test etmeye kalkmayın. En son bunu yaptığınızda neler olduğunu hep birlikte gördük. İnancımıza, İslam'a ve onun peygamberine yapmış olduğunuz saldırılar sizin kim olduğunuzu zaten ortaya koymaktadır. Bu saldırılara asla izin verilemez ve asla izin vermeyeceğiz. Hindu halkı şunu sorgulamalı. Neden bizim Türkiye gibi bir kardeşimiz, bir dostumuz yok? Bunu sorgulamalı. Sonra da dönüp kendilerine bakmalıdırlar. O zaman onların neden olmadığını, neden kardeş bir ülkeleri olmadığını, neden gerçek dost bir ülke olmadıklarını göreceklerdir. Biz kimsenin inancına, ahlakına saldırmıyoruz. Toprak bütünlüğüne saygılıyız. İnsanları köleleştirmiyoruz. Fikri hür, vicdanı hür insanların var olması için mücadele ediyoruz. Savaş teknolojisinin geldiği nokta neresi olursa olsun, hangi savaş araçlarına sahip olursanız olun, çıkara ve menfaate dayanmayan gerçek dostunuz, kardeşiniz yoksa her zaman kaybetmeye mahkumsunuz demektir. Ve sakın Hindistan'daki milyonlarca Müslümanı unutmayın. Sağlam temellere oturan, sarsılmaz bir inançla pekişen dostluklar ve kardeşlikler dünyanın en modern, en güçlü silahlarından daha güçlü olduğu unutulmamalıdır. Yaşasın Türkiye-Pakistan dostluğu, yaşasın Türkiye-Pakistan kardeşliği. Pakistan-Türkiye dosti zindabad.